Cholinai, cholinai. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Kisa social media hai khe Holong TV o nukha je chini takhuk Nitai Rupini je bujakha tabo GB hospital o admitted hinwi chwng khnao. Actually, obo ereng ereng chini Tipra Mothano beui je Tipra Motha rok je bui bono last khai rikha, kamo social media o mankha, Tiprasa bai Tiprasa tangwi bulai rok hinwi chwng nukha. Kintu actually sana muchungo o Nitai Debbarma bujak thani Tipra Mothani kuno yak kwrwi, Tipra Mothano ereng ereng, I mean, borok dunam khaiwi beui je police to ekta phasawi ekta chokranto choli tongmani, o chokranto bondo ma khainai. Actually, Nitai Debbarma boro thangwi phaikha horo, Nitai Rupini, chwng nukha je aro tini miya ang DM bai meeting khai tongphuru khnakha je o jaga o chini Nitai Rupini, bo ani takhuk, ani nong borokno, ani kwcham bondhono, bono bo bujagwi hospitalize wngkhani khnakha ang. Ang ulo area o phai naiphaikha. Naiphaima yagulo chwng nukha omo haino je area o phaikha, police bo kok saphaikha je bo belai overdrunk, je overdrunk hinwi chwng police ni hoite bo mankha ebong hospital ni je twlangwi thana doctor borok bo sakha je bo overloaded. Ar GB thang twlangwi thangma bo nukha je overloaded, amoni yagulo kintu chwng nukha je boni kisa injured wngkhani chwng saimano, tamkhe injured wngkha abo chwng saimanya, chini bono hospital twlangwi thangkha. Aboni bagwi jara tini ei Tipra Mothani bei tongnai rok, borokno ang omono sana muchungo, mo Tipra Mothani kuno yak kwrwi, bini je situation naiwi, bini je drunk, bini je overloading dara twi, omo hai wngkha hinwi chwng saimano, ar omo twi gothona kwbangma tongo, ar ebong Tipra Mothani je ei takhuk Dilip, bi Tipra Mothani mungwi je 17 jon, 18 jon je case rimani, obo dakti withdraw khainani wngthung. Tai chwng mono oroni hoite protibad khaio, Tipra Mothano kun dino police bai gunda bai kuni atke ri mangla, obo kwsrai srai. Tamoni bagwi bubagra netrite tabo thansa, Tiprasa jotono thansa wngmani jorao mo hai case, omo hai chokranto khaiwi ekta BJP ni kaisa jesa kaiphano sorkar phaima yagulo borok tabuk omono chokranto khai tongo. Protekta bisi bisi o thangwi bisi dokhol khainani, bisi dokhol khainani hwnta borok. Mane omo tamo o teng salaima hai, borok jaga paijak hai ta thangwi dokhol khainani hai. Omo chinta dharona kun dino wngwi manglak, borokni aswk khomra tong khangkhe, chwng bar bar sao borok bisi election, village committee election khai phunukdi, borok kun dino village election committee khai rwgya, tamoni bagwi himle sa Tripura borokni kuno village committee o je Tiprasa area o je blocks tongo borok kaisa jaga phano member puno tikiya, borokni vote bachanai puno manglak, borok srai srai sai manwi tongo. Aboni bagwi borok illegal bai bo omtwi khai tongo, omno chwng kudin gosai naglak. Aboni bagwi tini no o bikhub misil chini 12 Takarjala ni, o Takarjala o chwng tini kaisa chini o bikhub misil o phai manjak phaikha chini YTF ni General Secretary, tei chini Block President Athanmoni Jamatia, TW ni Secretary rok, Vice President rok, tei joto chini kormi rok, chini warriors rok, tini kha bachai chwng tini jotono omo hai chwng birudde, omo hai ni birudde chwng thansa khe ma lornai hinwi chwng jotono tini o Takarjala bikhub misil khaimani karon. Hambai jotono.